Omohai temrang busano aseriak tongmanino sakhumu. Phungkaham khulungka khabangni takute busung joto Jacob de Bromo official nai tongnai lukrokno tini phungkhasang jaro belaikhano khas hajaknai koktuma kebo kheba bufa busano rotugui bol chelibe rotugui bthar laikya mia salchani salo bwsa khorok nai no bwtharka tei khoroksa bwsa hingkangke khari yokha buma bo khari yokha omohai tiprasho bosong amono chung tei kaisa alada khe cherno norok Jacob de Bromo official no nainai di amobo ang alada khe kok chernai patimung tamungkha exactly patimung tamungkha tei sabo bwtharnai tei kaisa kok hingkangke bwsala bufano bwthar khika mia khaklap ustar ui suak nungui serai thambak themrang rok suak nungui da wngkha drugs tablet chawi da wngkha top khe bo sago boni nesha tong sago boni nesha tongo salbrumno bo suak maikham chawi nungui bufano suak maikhamni jonmodata sal tal phunuknai dunia kwrano kisio muthui tui fainai jekono cheraifru je manui nangmani hatini thwngjaknai mani hindi rwfainai ogo mai kwrwngui bo bwsano mai tugui saltal phunugui sikla sogrwkha bwslabai no tini salbrumno satukjagui faio amchaini lukrokni kok samani tui salbrumno butok sotok khlaijagui satugui faio phiya miyani salo hingkangke khaklobo lathi rwui okleo lathi rwui thaiono bufano bwthari khika buhe gwnang buya chabai nungbai uya tongjau watui klaya mungsa samung tangkhangke nogo mairo maisa se phaya tini bumano bo bufabai thwiyasakni bagui hinui swmai tanglaiui kwnui kaisa wnglaimani o kwnui kaisa wnglaui tinio hamjakmung bai sajla ni khoroksa mamani sajla liya kalsi sumsoksi themrang singsi ubo themrang tini bufano bui bwtharka patimung Sibaijala district ni bisingo khobjak Kathalia ni Sibaijala district ni bising khobjak Kathalia Uttor Rangamura ni Sonamura Kathalia Sonamura Uttor Rangamura amsani salbrumno suak nungui faikangke bufano butok sotok khlaio o bwsala themrang sumsok themrang kal yaklo hingkangke mia hingkangke wacherno suang nungui fan bangui faimani bufano lathi ustar rwui thaio no lama chokha o koktuma no khnaui Jatrapur ni naimathang bodolo patimung thaio thangui soikha SDPU bo thangui soikha SDPU Shashi Mohan Deborma o patimung no thangui naikha tei investigation khlaikha tei investigation khlaithiniyo o themrang ni mung wngkha Kal Sumsok Jonamdata bufano bwtharnai o Kal Sumsok ni bumung wngkha Somir Tripura boni bumung salbrumno bo suak maikham haike bo drugs tablet chawi no bini bufano oshanti satok pitok khlaikha butok sotok khlaikha yaklo khe lathi rwui bwtharui paikha bufani bumung wngkha Wakhirai Tripura bufani bumung wngkha Wakhirai Tripura o patimung tui amchaini lukurok noksi nokarani lukurok bo onek no thaisa thaini kok salaikha belai kheno khairok susu tabuk o Wakhirai Tripura ni mangkwthui no Kathalia ni sakha nogono tonijaka tei o Somir Tripura bufano bui bwtharnai themrang sumsok no Jatrapur ni naimathang bodolok tonijaka tebo investigation khlainani bagui omohai patimung sing Tripura o haste tebo nugui mano bumano bufano bwtharlaimani buta bufayung jaga seklai khorokni no tanlai thaio no lama chongmani jaga no to sokha saka o haikeba tamni sanai sorgo norgo to tai tlang manya
boto bufayong bulailai jagano thuikya jagano thuithanga haise botabo sepraka bufayong no bufayong bo botano sepraka haikeno tan laikya ke khorokni no thayo thuilekya amo haibo o hati versus kai koileshwar ni party yang gonda tisao arabo busla busajak rutuk rutuk se bolchele be to hoi butharsiu bihi bu khariang gangke bihi bu theipai khemo bihi phasi sani tongka busaini bagai omhai patung amna extra ke share shona hebo o mangpli bunai nidi Kathalia ni utor Rangamura amsani Somir Tripura mungoi Themarang Tripura sabosongo sumsok nijini bufano salbrumnu suak nangni satoka lathi ustaroi bufano butharka phung kesang jora rogo omhai mangpli rungnugoi baksa kha khamjangnai heba sabni tongmung serangka Tripura sabosongrok agi omhai india SDPU Shashimohan Debroma tei amsini lukrok tamsaka khnai ni o mangko thinobo khaprebe ribai balitlang norok thamnelo sims nok manchinai because जों community guidelines ni bagai amno phunogoi manliya khulumka phungkaham ang noroni takhok jakob bebuma omahai pati mungrok koktuma saklaino sudi belai keno khasao একটা খবর আমরা থানা একটা খবর পেয়েছিল যে একজন লোক নাম ওয়াকিরাই ত্রিপুরা বয়স মানে 50 ওনার বাড়িতে মৃত অবস্থায় পাওয়া গেছে পুলিশ অ্যাকর্ডিংলি এখানে রাশ করে এবং বডি এখান থেকে পাওয়া যায় আমরা আইনি প্রক্রিয়া যা করার আমরা করে আমরা তদন্ত হাতে নিয়েছি কাউকে গ্রেফতার করা সম্ভব হয়েছে কিনা এখন পর্যন্ত একজনকে আপাতত এলাকাবাসীর অভিযোগ অনুসারে আটক করা হয়েছে দেখা যাক তারপরে আইনত কি করা স্যার ঘটনাটা কয়টার সময় বা ঘটনা অনুমান বিকাল 3 সময় ডেড বডি কই আছে ডেড বডি এখন মর্গে শিফট করা হয়েছে এই ঘটনাটা সম্পর্কে আপনি কি মনে করছেন ঘটনা কি তারা আগেও মারামারি করতো ছেলে বাপের মারতো আচ্ছা নেশাগ্রস্ত করে খাওয়ানোর পরে বোধহয় আজকে বোধহয় বেশি এর আগেও মারতো এর আগে তো মারামারি সে হাত ভাঙছিল আমি যখন কাঠালি আছি সুনমরা আছিলাম তখন হেন যাইতো আর কি আমার হাত ভাঙিয়ে দিচ্ছে আপনার কি নাম আমার নাম রহিম কুমার ত্রিপুরা বাড়ি কোনখানে বাড়ি একই গ্রামে রাঙ্গামুড়া হসপিটালের স্টাফ আর কি আচ্ছা রাঙ্গামুড়া হ্যাঁ আমি তো